Selâm aleyküm, sayğılı dostlarım! Bugün sizler içün bir şiir. Küçelegim, Moy şçenok, Sergey Mihalkov. Men bugün pek boldurdım, ayaqtan ayırıldım. Siz deyceksiz, ne oldı? Küçelegim coyuldı. Eki saat çağırdım, eki saat bekledim, ders yapmaq oturmadım, aşamaq istemedim. Bu saba erte yarıq köpeçik divandan sekirdi. Ev boyu o dolandı, sekirdi, sıçradı, avuldadı. Er kezlerni uyattı. Yorğanğa köz taşladı, örtülmege yorğan qalmadı. Kilerge kirip çıqtı, bardaq bal çevirildi. Babamnıñ şiirlerini yırttı, tabanğa merdivenden yuvarlanıp tüşti. Tutqalğa pancasınen kirdi, zornen-zor andan çıqtı, soñ qaydadır coyuldı. Belkim onı hırsladılar, yipke bağlap kettiler, yañı at oña berdiler, ev qorumaq zorladılar. Belkim o keçilmez ormanda, tikenli çalı tübünde otura. Yolnı şaşırıp, evimizni aray ya da ğarip yağmur tübünde ağlay. Bilmeyim ne yapayıq. Anam ayttı, bekleyik. Eki saat ğam-qasevetten kitap qolıma almadım, atta resim de yapmadım. Oturdım ve bekledim. Apansızdan bir müthiş ayvan pancasınen qapını açqan. Bosağadan sekirdi. Kimdir o? Küçelegim! Vay-vay-vay! Neler oldı? Men onı tanımadım. Beti, közü qıyıştı, burunı da pek şişti. Quyruğına saplanğan sürü ineday balaban bal qurt vızılday. Anam ayttı, Qapını qapatsa, evimizge balqurt sürüsi keleyata. Bütünley qundalanğan küçelegim töşekte yalpayğan, bintlengen quyruğını zornen-zor köpek sallay. Ekimge men iç barmam, men özüm onı baqam. Mına böyle şiirçik. Canım balalarım, dostlarım, ya siziñ öyle dostlarıñız barmı? Kim çoqça köpek ya da mışıq, ya da bir quşçıq, ya da başqa ayvançıqlar seve? Nasıl sizler olarnı aşatasız? Artlarından nasıl baqasız? Oynaysız ve kerek olsa, tedaviyleysizmi? Sağ oluñız, dostlarım!